Hello, Major ST Sermon jouvin, Kimi toh ipi jeh a Thadou le Kuki tah a ana kinel lhon ham ti thu le ipi jeh a GMFDI ten hin dem ham tia interview eibolna hi kei channel in jong achaina chan na ngai uvin viewers ho. Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuni nikho hin houpi diu hile nungah Vasi Lhouvum ahin. Ama hi tulai tah a eimite a dinga minthang mama le YouTube, Instagram le Facebook dunga viral pen khat jong ahin. Hiche video ho, short videos ho ahin sem a pat in aman jong inchen akisem tup tai ti hin thusoh akija in. Tunia hi ama hoilai a kona hung ham, ipi natoh ji ham, aban le hinkhoa koppi ding kampol keng nei kimu hitam ti ho hi aban neicha hung kihoulim diu hin tin na. Va nangin, ipi ham opening a kipan ding thu halkhat hin sei le. Hile kipah in tunia sermon tah hung tou hon hin na ngai cheh uvin lang, ipi thu eidoh hitam, ngolna thu hita, ipi thu hita, ji kanei da, kanei lou dam thu hitam, ipi thu hitam. Ama nahin doh doh chu keima nasa hin bol peh jeng ding hin mipi hon na ngai cheh uvin. Kipa ume Vasi, nang jong tulai tah hi inam sung uva dinga social reformer ti ding ham, ahilouva le entertainer ti ding ham khat nahin na. Kahet khel louva le nang hi followers hao pen jong nahi ding ahin. Ahoilang, hoilang hile na va. Hoilang ti vang chu kahi jou he. Ana hilou jong le ken kahisah nahi tai, ipi pi le. Ale na va nangma hiti hin introduction ti dan in na. Hoilai kho ho nahi a, hoilai na um a, ti vel hin sei temo. Ka kho vang chu kasei nom pon na, ka umna ka district toh, kasei hin sei ing kate. Kei Karbi Anglong district a ka um hin, state le Assam state sunga um kahi. Kum ijat nahi tam tua? 30 ho khi di bata. Ho na, 30 ho na. Hiche jong chu sei nom kit lou na. Ga hisap doh to di ha ta ho. Na pen kum nahet lou ham? Ahile va nang, lekha ichan na nasim a, hoilai lai school na nakai ham hin sei o. Lekha vang chu kasim lou hi, school lang chung kamu anoi kamu kha lou. School na pum mu kha lou na. Anoi kamu kha lou chung po kamu. Ahile va nangin na, hiche video, short video na, video chomcha cha nahin sem a, nahung viral hi, iti lai vel a pat nahin pan ham? Boi kipat ti 2023 na. Tua Sunday to gal lu um di kon cha kahin pan hi. Oh, ipi hoiche pen nahin sem a pat a hung viral ham? A viral pen ti di vang chu kahe pon, kei vang hi, min eiha het na hi, Kimi toh ka kinel a kona chu min eiha het, tel cha kona min jong eimu da na. Ei tam sit nge ngong ti a ka um hi. Ipi thu a nahung kinel khau ham Kimi toh? Oh, politics thu hi. Nangni jong politics na nabol tho dan ham? Nge. Ipi pen chet ham? Eiho sung kikah politics. Thadou le Kuki thu hi. Aman ipi sei, nangin ipi nasei? Thadou le Kuki thu nakinel lou halkhat hin sei o mi, hiche viewers hon ana het na diuvin. Mi jousen het ta chu keini kinel na jeh chu. Koima hai jong um hi ve ta. Ahi chu, ahi jongle, halkhat hitia avel vel a het theina diuvin. Oh, keini chu aman hin sei a chu na, i sopi u cham, u Michael Lamjathang khu toh khun Thadou khu hin hou chem in na. Jong Lamjathang, nang hi Kuki sumang kigo, Thadou sa kigo nahi in na. Kuki hung man ni ni na Thadou bu chu jong pe a hin pe doh ding hi ati in. Chu ken kana ngai da den kit hi kati na chu ken. Kuki le Thadou sa khat hi min von cha la hoi chu ken ham na ti hen nang na. Kuki kichai Thadou kichai di tin sei le chun, angai je he na je chu tulai social media ho a min Thadou chu, sing sin ho a bou he adang ki poi na. Ho tham a sei a chu, na kingai ma ki na chu, ama nong, gin chat banga ama nong. A video scan na an se ma chu, Thadou di, Thadou sing sin ho a bou he hin ti ki chu, ka gin chat bang banga chu na. Hin ti ki chu, a chu. Ama chu kihisat lou na. Mi chom a koi a Thadou chu, Thadou jong pe a pe doh de kiti pa na. Ka ngai da kiti pa chu. Pha khat ni hin, Kuki kichai Thadou kichai di hin ti bang na. Kikhen thei po ho ta lou hi a. Ti a hin sei a, ka na ngai mo ko. Ya ko mo kha le. Tulai le, tulai hin Thadou ti ke ho to bo i be ba ya, ti i tam sit ngo i mu da, na ti a to mi mu da, ni sa na. A pha lou lang bo viral no ma ja ti ka hi ti viral hi. Amin chu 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 e. Na kile lau koi na jo va. A jo hat nong um ta lou, jo hat do ti um thei ta lou chu. Khat ve scan na a hun festival um chu na chu, ama hin donbut chu ken ka ga donbut chu na. Ken ko te chun, i cha chu bu ka ngai bo ya ko nong chu i sel pe chu pai thei ta lou na. Tong phat set chu te a chu gal hung pai pai, pai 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 ta. Ale Kimi hi tua tu la hoiya mang, hoiya mang doi tam. I Lamka khu ji hung nei ta khu la tua khu Lamka no Lamka, Lamka langa hung ta khu. E, Lamka um tam, ken la ka he, ka he kha ta hi ben. China langa um ham ka tia masanga Lamjathang. Oh, Lamka ji hung nei ta. Masanga nau Lamka ji. Masanga nau pa Lamjathang chu ahin ho ji a na. Phone, Facebook la dunga. Hichi Lamjathang a ho, nau pa Lamjathang a ho na hi, na nama ten dan jo na. Oh. Ale Lamjathang hi nang na star dan ham. Ama ho set chu, ama chu ka pu na lo ka lungset tum hi lo na. Ama chu, ama ho set dan chu Thadou ja ho set ni a chu na. Thadou pa a chu ka pa hi. Lamjathang ho set chu no na min ho song lama ho cha khat ni min ko ka sa po ya. Thadou chu ama nul set ta hin ho a chu na. Pa a chu ka pu na. Okay. Ale nangin na gel dan a Thadou le Kuki hi ipi ti, ipi ti na khen kam, ipi Thadou hi ipi hi a, Kuki hi ipi hi a. He lai chu ka sei nom in na. Tulai hin eihon Kuki nomenclature Thadou Vaiphei Zou Gangte tribe min i gel u na. Kuki nomenclature noiya so chu phai tha he ti va ni he. Hin ken ka neo va ka ni he dan dat chu min na. Na ngai ma dam, na ngai ma lou ding ham vang ke pon ke ni he dan te so e sei pi da ka sei leng na. Tulai eimi ho het dan a chu 1956 kum a Pu Khatngul Hauthom Songtho S L Lun ne Motbung Haosapu tho Jamthang Sitho ti ho ama ho loi in, Pu Pau min a tribe recognize kibol le ve ti na ti ho ti bo eimi lo ma ho ti sa ko in a dem uvin na. A sei uvin, ti nga le ti chun a gel uvin ti na ken kan het dan ti chu hi lo hi. Ti het dan a chu. Burma ti panga kona khu. Thadou le ka um tan ta gang lenggam na. Ahile chu a kona chu. Ahung um in ahile, i China phet lenggam u da phat sai va chun, India hin lut ta vin na, i pu i pa teu chu. Chulai a chun, i koima in British te ahung tan, chun koima in Zou Vaiphei Gangte ti in, Zou Kuki, Vaiphei Kuki ti in British te nong record pon na. A record na va ka ve le. Tulai mi tampi in Kuki bou hen British record na um in Thadou um poi ti uvin na, hin lai vet na ahile. Liangtho nong ji in, notes in Thadou Kuki nong ji in, te nga ahile. A Slight Note to the Grammar of Thadou na, ti nong a ji in na, ti chu ka vet na ahile kei het dan a hi. Thadou le Kuki hi thakhat chet na, tu ma hau ki nong ana ji a. BC khang a Thadou kati, tu khang a Thadou kati poi e. Tu ki nei ho min Thadou nei ho poi ti lai se va kito nom lou di he ta mi na ma di pa ke nong ti ta ki pi hi in di chu. Chulai khang a Thadou ho atum tama he pon pai ti atum tama he pon British ten Thadou te bou ne hin Thadou te ho ni ya ma Kuki ta amin vo va na. Ami kidou ji va to ho nau Thadou Kuki ta record bou na. Ahivang a chu atum tama hung um doh na kit nau chu ipi ham kei het dan a ti le. 1956 kum a India dalha jing uva chun tribe recognize chu, chuchun Zou ho hung kipodoh tan pai thong, chuchun hin bol ta, na Gangte, Simte thong hin bol ta, hin vet na le. Amaho pao ho, ka vet na keiho pao jao so, kei tuma kipodoh ani le ka chu kati na chu, tua ti thei talou tai na Thadou chu na kati chu. Mi upa an jong ka naopa hi, ka naopa hin ka pa gou lou ta chu na. Ka pa gou lou le ka pa a chi den den ta chu. Anao tiang um lai sina te ti va thil a kipot ta va in tum ki so la ma ho tum ta va chu na. Ta chu. Ahile ti a chu, ama ho chu kai ko ko ti do ki na British te chun. Thadou jong tuma Vaiphei jong te a chu tuma na Zou te a chu ko na ta la to va ta chu na. Apotdoh phat uva chu hile, atum tum, atum chom hung tau chu hivang a chu, chulou a chu nga chu hi, amahon eichehna min pa chu nomenclature a ina nei ta chu na. Nei ta chu. Hile nangho, eiho kikhai khom nau tia chu hung ti doh ta chu. Hivang a keiman kana hetpi pen pa chu hile, Thadou le Kuki hi mi kibang hile. Thadou pa hin Kuki nomenclature hi poi ti pa keiman ka gel lou, keiman. Thadou chu ka real identity ahi in, Kuki chu ka political identity ahi, min eihe ahi ti ahi na. Keiman ka kilah ahi, ka khat ma hi, ka kilah ahi. Kuki chu ka le ma Thadou chu ka neo vin ka he deh poi, tua min he ho kei he poi. Ka pu ka pa te ho, ti ta chu ka neo a kei hil dih hin na. Adih dih lou vang chu ka he poi. Ti chu ka sei ti na ahi, mi tampi in. Burma a, Thadou kho Thadou te na kiso ham ti na. Tampi in nil na ho um kit ni hile chu ka donbut nom na chu. Burma a Thadou lenggam, Chagang lenggam a leng masapen pa Thadou ma sa teni kona pao hi hung kipan ahin na. Acha teni mit teni chu aja ti in hile. Atha got phat na jinu in ahe tan na. Hichu vadung leng ta tum asa ho asa hi chule teni chu. An chu neh khop ji hon hin tila, chomkhat la kona neh khop hon lou hi tai, neh khop hon lou phat na chu, tua te khut dang lut le tu hitin, ti an na man hitin, ti hon le hi le, tu atu hon le. Nei lha, nei lha hon, nei lha hon ka bolpeh the ti le khat, teni nang. Ka hin hon khu ha sun ti ta chu hile, ha sa phat na chu, ha hon phat na chu, khu ho chu va sa hon va la, va le, va le ti a pao chu hin thodoh ho khu. Ancient history of Thadou le, khu pa vet le tua, eiho pao ho. Eiho pao man ho hile, eiho hi jeng lou ham, ti chu Thadou chu hi ham na, ti sei nom e. Tia ti keiman Thadou le Kuki chu, chom chom in ka gel pon, ta khat na khat ni, eiho identity nem, khat chu political identity nem, min eihet nem, tia chu ken. Ale, school jong kamu kha poi natin, lekhabu ho nan sei jal jal in, thil, British te khang lai thu ho nahin sei in, school kapum mu kha poi natin, hichi ipi ti dan ahi tia, na jo jo nahin sei ji ham le? Ka jo ka sei lou, kei ka puang chu te a te. Ama chu British gal ho ta nau na jao va hin na. Ama chu, a te a te tho ta da ma be ta. Ama chu sei ho ka sei la ka ha ngai te la. Lekha ho ga sei dinga lekha kidang dang ho na chu gil. Lekhabu tamtah ma so so hi ha si ma hi le, kihe jing hi dam chu a ka ga sei. Nei ta san lou va hi le. William Soh in ji e North in Thadou Kuki lou le. A Slight Notice Grammar of Thadou lekhabu ho chu na, um um lou nei het nom le khol le chu nang na mu din ka jo ka ta an sim doh di hin na. Chu ka sei nom hi. Ti ngai le, ipu N Thongdim dam lai a chu na. IAS retire ham, ipi ham khat chu ka het ta pon ma ta chun ka kinel kha hon in. Ama jong chun Kuki pao ti ho thil hin ji ji in na thil ho hi. Hepa ti dinga nang, Kuki, Thadou pao ho, Thadou custom ho, Kuki custom, Kuki culture tia hin ji jing hal. Kuki nomenclature a inei tauvin tia hana. Boncha ba Thadou pao tulai dinga Paite pao hong Kuki pao jing lou ham nang Thadou pao le le Kuki pao ti na ji jing tia ka sei in tin hi le. Aman ei donbut na tia hei donbut chu. Adih tah sei dinga na boi. I ham le pao ho jouse hi Kuki a hi a. Chilhou Lhouvum ho, ching masa ahi uva, Singthul Singsi ho. Amaho vaihom masa ahi uva, amahon recognize kibol he, Thadou pao ti a khu min uva na kibol he, ati in tin. Ti nga le aman ei seina chu, ei donbut kit na chu hi le. British te jong, Kuki pao ti in thinglhang a kal uvin na, akichu uvin thinglhang a kal uve, Manipur a hung uva chun, chi Kuki pao chu ve ei ti in na, Thadou pao hi poi e. SL Lun ne thot a pu min a na kibol uve ti khun ei donbut in na hi le. Ken jong ti a hi ka donbut kit in ka donbut in ti hi le. Hepa ti ha na sei ding in British te chun Kuki pao ti lo nau chu, akichu lo nau chu. Amahon Thadou ho chu Kuki ti uva chu Thadou pao ti na Kuki pao ti a kichu uva hi, hi vanga pao ho aji uva khun na. Thadou pao hi mong mong hoi ta he ji u chun lekhabu aji uva khun grammar a khun A Slight Notice the Grammar of Thadou tin bou aji uve. Chu chu Thadou pao chu adih tah pa hi a chu grammar aji na Thadou min a aji u hi bou ve. Ta tin Kuki pao na ti nom a le Tripura te kho ol Kuki ti in amaho pao khun di chun Kuki pao dih tah he ta hu kana reply. IAS ka ham, pu N Thongdim chu na iti ham. He ta poi to mo nong sing bol thei ta khan la ma chun kan kin le kha. Hello, ken kan donna pen chu na. School jong kana mu kha poi natin hicho chu hoiya lekhabu ho British khang lai lekhabu ho ipi ipi ho na hin sei in. Hoiya pat a na ja ham na in jong no Michael thuphon a pat a na het ham, ipi ti dan a na het ham? Oh, kei he noi ku Michael thon na he ponte, thengpi la sei dinga lekhabu lui lui gam tin nong kan ha sim hi in na. Thengpi la sei dinga chu. Lekhabu kana ha sim tin, school jong kana mu kha poi tin, hoilai pi lekhabu na sim ham kati chu. Oh, chu chu Pu Ngulhausim pat bu them them ka sim a na, chu a kuna chu ho ka sim da, chu ka sim doh hi. Ka pu ka pa kei jong hi Vahsi ki chu min. Ka Meitei te to eiho kidou tau chu hi le Kuki sat thu ei ti chu na. Khang ti na ho chu min sat thu in he den den leu chu na. Ma chun khoi phalou ngai nom mai thei hi vanga chu. Ei, ama eiho ngai a ngai da u chu, chipa ka ga gel ama ho nang Kuki na chu na ngai da di ke la ka pu na hi chipa a chu. Ami he va ka lungset thisan kibang kiso kei na ka ngai le. Kuki min ka ngai nom lou mana chu min ka nam chan pi chu jat da ho hin bol le se le kei thu le te na ka pa hi lai ka ti le. Keima pom dan na. Ahi chu real, ka real name chu Thadou. Ka min ei hetna chu Kuki hi vanga chu Kuki chu British hon ka pu ka pa adon kouna min. Ipi ti a chu vannoi Kuki tah ei het nam ti le ka pu ka pan British gal na del jeh a chu. Amahon na jou le amahon min a min ei het den diu hi in. British gal chu bi, ana lel ta e va ta gal teu, a ha jo ja chu gal teu min bona chu vannoi ei he, na chu ka pu na ni ken. Ami he vang ka mu nom po, ka mu da po, ka ya ngailu so ke. Ni sanga ku nam tau ti so do se ka ngailu so ke vang min pa he ka pu na ni, chu ka pa ti don ho na min, na min he na min pau chu ka pu na ni. Karbi te jong meng ta tin in British hon na don ho min kil na ti vin na. Ama na pon na o vin, gam hin mu pha vin Karbi ma ho min kisel ta ve. Mo min a hi va ke vang tua chu political ho movement bol di va Kuki min a i bol pat ta di va chu chu lung to ta na. Ki lung to ta in ki um hen lang, Thadou nang Kuki nang Zomi to ki sei da hen lang Kuki min hin i mang ki bol khom hen lang hoi te in. I lo hin te nga hin ei ho dei pa min chu ki kisa le na. Ti pa chu kei dei hi. Ti tong chu keima dei khan he. Nangho na ngai da da lou nop le nei that le nei von kho ka sa poi keima lunggel pa ka sei. He, India gam a um chu i nop nop kisei thei he. India hi na lekha ka sim poi ni ti va na jou na sei hin na. Jou sei lou ding. Bible jong na sei jap jap jin, jou na sei lou ding. School ka na mu kha poi ti na sei ta lou ding. Thil tamtah na he in, na he dan vang a di di lou chu a viewers hon amaho decide di hitan tin na. Ale, hitia thu sei thei, thu Thadou thu le Kuki thu hichan a na het. Ibola reels a na sem lou ham, reels a la na kilo jo, jo nin la ho na sa jin na nom le news na sem in ibola Thadou thu hi na sei ji lou ham. O, thu ga sei ninga chu background jong nei ngai, underground jong nei ngai, na tin le PhD ima title chu master de. Master be tai ngai a. Doctor of Philosophy, PhD, BIS be sim lou le so kisei ngam tu lou tu lai ho la na. Chi chu hi a so thu ka don lou ka kingol ta ta ka um he. Background le underground na, background le underground na sei na le. Na dialogue hi na ngai, na dialogue hi. Lou da so ngam lou. So chu ka nei lou da i back ding um lou ya so thu ka pa pu nom lou. Aphai. Ahile, hilang chu halkhat a sensitive jep in a, jokes lang a i che jot di hin. Ahile, nangin hitia reel ho na hin sem hin a. Mi tamtah in asei uvin, Vasi hi in chen lou chen a kisem doh tai. Reels ho kisem in, Facebook hile, Insta hile, sum tamtah tah kimu in ati uvin na. Nangin sum ijat mo mo na mu doh tam? Amo sei sei bou chu eiho bang mi lhom va chu bol bol mana chu ipi na tah tah chu kibol doh dai. Ma themkhat vang them kimu jep chu kimu jep chu va na. I bol lou lai sanga chu. Hi vanga chu sei bang va chu tua hi i Facebook hama bou hi kana mu hin em bin hi Instagram hong kin mu pan le vang chu khol ma siang sung kui sung mai thei hin ka del lai hin na. Sum chu ka mu tho na e, hi vanga sum ho sei bang lo lo building ho chun gam ti no vang chu zo zo sei e to tan lo vang chu ka hi po ya. Amo mana va, ijat mo mo na mu tam, lakh ijat na mu tam? A crore lang hitam? Ka de ne ho jat ne win chu a crore ho mu thei le ipi sei ta dai mo. Halkhat mi reels bol ho a thanom na din na sum mu jat hin sei tang o. Na sum mu jat hin sei lang, hichi sum na mu a pat na ipi pi na cho doh tam ti ho hin sei o. Kei ningkum, kum masa ti tham 2004 na, 2024 kum a kon, August a kon na bou ka mu pat hi a. Ningkum lai tu chan ka mu a, sik ka ne a. A vel vel a thil ka post a chu vel ijat ham khat ve ne le khat thum bou ka ne a dia tu a hi. Ka ga khopi na chu me ta te na, ga khopi na chu ga contact na chu. August, sorry, April 11 khun khat dinga i sei ti va, chu ka a chu khat ka boipi kit na tu ai, ka lo a tu a, ka thun pal khun hung doh dinga i sei va. Ti ho bou chi, lakh val ho bou ka mu na lai. Ka khat na hi 15,000, 18,000, 10,000, 9,000 kibang lou na, ti ho tham tham ho chu ka mu e. Ipi pi na cho doh tam tu chana? Ipi cho sei ham mong hi, nei doh dai ngen. Vasi na sei doh nom lou vangin, Samsung phone jong a tha lit let ijat jan ham ban ham khat ni a kicho tai ti hi thusoh a kona na kimu jong ahin. Aman la sei nom pon. Na sei da le. Ka te ngai hi cho them them bou chi. Sei nom he, ka cho doh sei, ka cho chang tam tho na chu le ni le le chu vang le. Good um lou. Kar ham kin cho doh te sei na nge tua ho neo va le ka sei nom he. Ahile vana hitia, na video ho, na reels ho i vet teng le nangin, la ho a phat to, amun to kitoh in la ho na hin sa doh doh chet chet jin na. Hichi mi na sempi ham ahilou le nang na lunga kona hung a, hung kona nangin hitia na hin sa doh ji ham? Thil sung so teng kigel chi kei chu la na, chu a hi lunggel a um ni a, nop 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 na ga kibol a hung leng doh, hung viral pai pai ji. Ahile, tu masangin na, GMFDI te halkhat na hin dem in na. Hichi GMFDI te hi nangin na tahsan lou ham, ipi ti dol a na mu am? Kei vang chun ka tahsan hel leng he, ajeh chu ka tahsan louna pi pen tah chu, tu chung gal neo tah nei na va, eiho langa kai dan a sei a, langa sungnu lang sei la, lai ding mi hi jat thi ding ti ho them asei ho na. Chu vang Bible chu pum to lou va, kigel he jeh chu. Pathen in anam lhen ti dinga, eiho ga het dinga chu Israel te ta, amaho ngaisang pen, ngailut pen te tu chung gal nei na va, Gaza te to vannoi het dinga gal nei na va. Nahon chu, lai khun ti khun na che diu gam ti nang thu ga phong pon na. Chu hi tu khanga chu phat ni lama ho koma do sei di ho ta nga na. Kati na tu khang, tu khang tu te poi. Amasa pen ni na dingin, Adam khang hon o in Pathen in na houpi in, abana Noah thu khang na, Mose khanga meikong kha Pathen in na houpi in, Pakai Jesu khanga ama ta ahung in mi min hung tha in na, eipui hoi vin, tu khanga hiti ahile, Bible ei dan ha ti tai kihil na khom di va, tu ti book of the Bible na, abu hung cham kim so chung hung chung le, pao chom tho jong bei ding, gao thei jong bei ding, kiti ti Bible le bu hung cham kim so ti hin na, hiche ei dan ha ti ta vin, hiche a, ti kisei ho, i jui a ahile, sochat lel jong um pon. Hi to di ho, amahon, aga mu masat bana, chi to ding chu. Kipel ding ti na hi pon na, mu hi jong to, chi kito tho tho in choi, lap kasa pon na. Ati nga ahile, amaho vang ka dih lou sa lou na tam val leng, ati chu ni Pathen in. Min nung lang te le keima min a kile ma Pakai a chun thil kidang, thil habu no do, thil kidang bol tam di chu chu kun ka me, ati in, ati nga ahile. Ni nung lang til Matthew sunga na sei na a khu na, ni tu le, amahon, a sei tu. Pakai ni mina thu ka sei lou ham, chipha ka nodoh lou ham, bol mo ka dang jong ka bol lou ham, ti ding ni la, Pakai a sun phong ta a sei ti a. Keiman nang ho ken ka po ve, po chon si bol cho ka koma kon si mangun ti ding ni ti pa khu na. Ni si ta khun ka te, ka in tin kei va mo khu, ka ta, ka pum tahsan lou, Bible ta khun ka ga sa ma hi le na. Ma de ko lo si va ko sei sei kit jeng u na. Kau tho them them po sei kit u, ka tahsan lou hi nge ti va. Ahile Bible thu ho na hin sei jap kit in, Bible jong na het ten dan ham, Bible na jil kha ham? Bible chu ka jil lou vang a chu, khompi dung te kuri so ang ka pa ni Sunday school ang certificate ka sal sa ni, Bible kuri so ang first ka ha la i khompi dung ho na, seminar dung ho ting um ting le camp dung ho ang ka ha la i chu ang. Ahile, ipi pen chetna chu, GMFDI te na khuti tahsan lou ham? Hoi chilai chet ham? Na tahsan lou na chet. Amahon ka tahsan lou na chu, tamtah la poi. Amasapen a lo siva ko pu ong, Shillong Pathen manchah sei sei na Pathen toh thilha kidou va hin na tong ka tahsan lou na ahi in. Ati ngai le, tu chung Meitei gal nei na va i ho langa kaya Pathen asei pa na. Pathen ong si nei lang nei so ta chu, chong chu gel a le Pathen chun Adam Evi chu tha i so ke i ngailut na kibang so ke in. Mo a Pathen kei chun tila chu Pathen Israel te ho anam chan adei chan ta kana pon nen kana phunin na. Hira chong ka hin he pha na chu. I Jacob tho khun Pathen khun na bot lu hin na hol lu hin na Abraham tho khun. Ama asemsa hi gat la ama hon na hol de a ama ho asemsa mi te go chim ni a khen thu bo na. Ti a khu ama ho mi te asemsa te a khosa te a si a ya. Ama ho a kona khu ami semsa dang ho pai na thu pai a kimun di va khu nu bo ama ho ka dei chom tu hi poi ti a min a hil chin na ka pa ti ho nong. Cha khu na ka he thiam kit tan. A di chu Pathen si nei lang nei lou hi na, me chu ba sa hi na man mi chon chu le mi chon phat nga an sa chu sa gel go chu sa gel leo ti in na. Chu tho je in ma hon i ho langa kai dinga Pathen in. Ala sem hi mu lang Pathen in Israel te sang ngailut jo mi te a ko sem kit na lai sem. Chu ki tahsan mo mo tham kipum to la bu tai Pathen ni ta Bible te to na. Kito him him lou va hi tai chi a ka pum tahsan lou hi. Adang dang tam ta na che sau da tau te to chi nge. Min ka tahsan lou na to. Ale, ati na 5 December rong min man kit na lai se na he ka te. 5 December man lo na ga kisei kit leng na. 5 December rong chu Pathen Bible lo kijih poi a theng pe na sei dinga hi tahsan masa Pathen man ta masa hon. Christian sa te ba noi a tahsan sa te kilungto ta man dinga, 25 December a go na va hi le. Chu ngan se le hi nga se tua ho dang ho ga het dinga Christian tahsan lo di lo da, na di lo da tua tha tha ta ki se ni ta ho dang ho i sei thei pa ka pun na in na ken. I Bible a ma ho se jong um chet lou e 5 December ko hi hi ti vang a te a ki din te ki le um lou e Bible a lai se se ko na. Sanga tahsan na son i che pi pi ba ki lol ta ki tu ki de la ki na ma han ka ki bol long sa ko na ka ha de mo de se 5 December hi man na ko na ka ha de mo de se. Ale nunga Tracy na ala sa chu na ngai kha di ha na. Pathen in Israel te sanga adei pita asei chu. Hichi temna la khat na hin sai na, hichi khu hin sa temo, ipi chena, na hin na sem thu ham ahilou va le na lungthim a hung kilou va nan bol doh ham, min na ji pia na sa ham. Ala ipi dan a hung potdoh ham? Ala hung le le na ka nui ja val in tin na, ka ga sem thu tot na chu, koima chan ho i sempi jong helou, hivang a chu. A kei chun thil ho se hi, kigong a ka bol lou, lam thu a ka bol nge tin ja ba jong ka ba ha thu lou, ka he chan chan vang ni sa dan ka te. Meidil kot a nei masa pente GMFDI te. Thilha sanga jong chonse jo ahi ve. A jo bou e mu kidang chalpang a meichang thei te. Chan chun nga tang kati o, sa ve kai mil gam tan. Na reel a chu abon a na sa ham, tua chan bou na sa ham? Iya, bi tu tang sa va. Chalpang a meichang len mu thei leu, iblai da da thi so o, ka vian do pe pe leu, hi nga chu la thi ho, sa ga la ho chu. Jo kichi ta lai sei jong ko. Sa o jong ko. Na sei nal dia sin nang. Nang hi, na reel so a, mi nui ni na bol tua i keu le la na hung ha serious thet kit in ipi ti dan ha. Halkhat phat kikhel dungjui a, jan a i kihou jeh a hi, halkhat na hung serious thim ham? Sun hi la halkhat phadom dia ti dan ho na. Oh, a video a chu acting kibol ahi chu lai. Video va ka tot tot vang a, khun na ta a hi ka tot li hi kei thei, na kei hi na chu. Kolte a kho ching la dem to po vin min na, jat jat bang le e po tha um mu mu ding a na. Eiho ti le, khan to sa va, kei nei mu ngol pen diu hi, in kei sa ngol che nang hon hi ve. Acting kibol le kibol lou, mi het lou chu, na pum ta ta, na mo lung han han yang pa hi ka sa nga de bol bol a ngol vel so ma ngol ni ve ti chu ka pon do. Ale, hi, tu masang in halkhat na hung viral thim khat a hin na. Korea te to kin nang le nang kilou na kisai na. Adia full moon a nu to nang hi kilou min na hin sa dan ho na sei na. Hi Korea te hi ipi ti dan a na ngaisang kha ham? Korea te ka na ngaisang na hi, ka neo ba ka neo lai ko khe thei pan pan 1996, 1997. Sorry, kum mong sa khe 1998 kum tam Diphu Eastern Baptist Conference a khu ahung uvin na. I ta chu ka pa nao nu thong la bung se na jao uvin TBF Kharmina hi, Kharmina jao uvin. Ta chu ma lap lap ding hoi ka sa, ka sa, ta kuna mi hoi tabang ka na mu kha lou chu la, ta kuna chu, i, cha hung lou ho chun koiman mu ta lou, Korea ho hoi dan kam tin ka ti la mit angol le ta i nuisat ji hin na. Amaho video hung le na bou hi ho la mit ha hi, hin cha kuna ke na sei sin na ho i ti lo jong ka mu vin na. Cha kuna ka na ngaisang pan hi tai, ken ka na ngaisang na hi. Ati nga le, kei hi ka video a hi, lung sei pha leng. Ka hoi mo wa na hi. Ka tai mon ho i sa tho ke na. Ka tai nang mo le Korea te ka ba na di na ku lo sa na lo son hai ko ja sa ka kiti ji. Non jong ta ngau nei te ka bang la hi. Ka tai mu te e lung tong so ke hoi mo i so si song. La ta te mi chin ke ben hoi te ve e ke sei phat phat mi phat ga le i so ke. Acha. Ka lung sunga mel hoi ki ke ki he Pathen ei sem, ei sem dan chunga ka lung thai sel koima ko cha lo pin non jong ta ngau nei te ka la chun ka lung thai sel. Ai le, dongma ijat mo mo na nei kha tam? Dongma vang ti ahile, i khat, nga khat hin a chu, na kihou tho ta chu. Sei tong. Hoi mo, hoi mo dinga jong chu. Ka he ta he chu vang, hoi mo dinga chu, hoi mo kibah pi jong. Tama ngol dinga, ngol ki, i nei nom na, ngol kibah pi tama na. A chi ni a chi kibah pi tama na. Bol nom lou le chu chu mi a na. Ka hou val de lou pi chu nop nop na ka sei hi bou chu. Ja na ma ka nei pa. Ai le, na dongma te hin sin ha na hin sa tho va mai lou le, ipi ti ham? A kho e ti uva sin ha i sa uva, sin ha i sa uve the pa na sei dinga vang. Na kikhen tiang u le na, nang in na khen ham? Nang in na. Numei dang ho bang, numei dang ho bang a dei dei he go ji ba na, kipha na chi a jong la kon chi hi tak mo thu a na nunga dang ho bang a khu. Ka chin bol got leu. Ka nunga lai a chu kei thu a nang na nun dil kiten te nang thu a kei thu a he ka chunga thu nei lampi um lou ka ti le lunghang ma di jong so i lil thei lou na. Iti le, ti ho ja che i khen pio le ke nong ke accept kit boi lou pasal ta ma leiset chunga na. Chu he ka che pi. Ale dongma te to na kikhen tiang le na, koi ipi jeh a na kikhen u ham a lhangpi in? Kei sei chal ji ti dam kei ji a hi, a thu ka nun lou ji ta bang tu den na ma. Na nunlui te kijinei chan i um tam? Um sau sau. Um sau sau ta. Ale, ai cho khona mu te le na eng se tho am? Ho eng ka sei hoi long ka ti the na ma sa hoi hoi pa pa ki mu ta si ti ki ti dai. Tua hi na, tua hi, hichi eini kihona pana nang hin star ho ti tabang um le na. Tua hi vacancy um nalai am? Theng pana sei dinga vang chu na. Dongma nei jong le nunga sunga chu um a ti thei thu he, i dongma pa sa i ngai lou. Abol thei. I kimu ja hi ong le chun, chance chu ka nei kilou lai chu, na thil na sei ding a chu. Kei chu kei thu tai ka dei jong ma le ka nok thei na, ka dong pan ka dei ja hi le, i lungset tah tah hi le, ba ka jon da thei, ba kei thu hi tai. Ka khenna chance ka nei chu la, numei kilou lai chu la, Aizawl dang ka dei a hi jong le. Ka dong pa khenna thei ja ka lup to le, khenna dang ding a ka nok thei chu, ti vang chu ka sei thei poi a. Mipi hi ma, ka hi ta ka sa chu nga ding a chance, gol ha ding a chance me ti chu sei ti nom hi la. Mipi ding hi ti la chance ka pon. Na sei dan chu nang na dongma ho a dingin lungneo um di dan na. Vasi hi kei sanga ching jo, thiam jo khat kimu le phet te a i dalha pai jeng din ti diu nang. Achu sei dan chu ka ga sei bou ve lhang ti ji dan tulai mihin dan chu na dongma khat ga nei a hi le. Midang chu chun hung kidei kingai lou ding ti tabang a. Nungah hi anu hi di kinga a kikhen na hi chu la. Apha jo che, hoi jo che, lungset jo che, kimu to a hi le khen ka thei chu la chu ma hi chu. Hi nungah hi ni chu. Nupi hi teng ho chun boi a ta, nupi ji nei teng chun, ji pa sa hoi ching a them jat um hen lang le chu chu, no accept hi ta lou na, thei dan thei ta lou. Pa do la ka sei ya. Ale nang hi Korean film a na. Ale nang hi na Korea Full House a nu to na kite kai, na kilona um thim a na kikoi am? Henge. Ale, ama banga acting na bol thei tho am? Acting lang, ken mel hoi langa bol kati, acting lang kati lou. Acha, mel hoi langa na kilou na. Ale, mabana hi Korea te tua Full Moon a nu to banga na, film tho ding ti ho lunggel na nei tho am? I, ka gin, ka hung khantou ta ba le film hung bol di ka gel tho ya na. I khantou lou ti kibol tho di dai, mi ti ding i lunggel tho ti success ti nei lou ba. Tua short video short na hin bol ti lou ba, adang jong na bol tho am video lang ho? Adang vang ka bol po, dialogue to, i khat la sa lam ti ho po ka bol a. Ahile mabana, itiam khat a Korean movie to banga, Full House to banga film na hin bol a, nang Full House nu to bang ba na hung kivon a, na hung kiche a, film na hin bol ding a le. Keima man sponsor ka hin bol di e. Ti viewers te mai a ka hin sei e. Ken bol doh gei gei, nei bol de, nei bol lou va, ai lou pha lou ta, na phone doh ta. Ahile va mo mo nang hi Pathen koma vangam kai ding a na kikoi am? Vangam kai ding a vang ka kinep tho chu, ka ti na chu, eima a chon phat vang a na, vangam lut ding kilou chu, Eden chonsetna chu, Adam le Eve a kona Eden chonsetna chu Pakai Jesu nga chu na, a tha ta chu, Jesu nga Eden chonsetna tha ta chu. Tua ti a le, koima chu, a cham sun thet vang chu, mo Bible a, David ti ho le jong, kipal lai chu na. Hijongle ka kipalna a kona ngaidam kithum a ka bol da ahile na. Cross kei dinga. Lungset mana tahsan vanga huhhing a um ni ta ve, chonphat vanga vangam lut ding ahi pon na. Kati mana chon he he kan ti nei pon chapa jeh hin ka chamkim lou vang vangam lut ding ka kinem e chapa chu ka sei na e. Kuki te quota na lut ding ham? Oh, Kuki vangam a quota thum ngap lou pi chu ipi quota na sei o. A sei chu la, i khana i zoi sei te. Kuki te quota, Israel te quota, hilou le, Kol te quota, Mizo te quota, ngap lou chu. Ama kata, a huhhing pu le ka lengpa, a kisa na, ama nung ka jui a Bible, kata atna Bible sei sa ka chon, ka lut ding chu ipi quota thum um di vangam a chu. Ale, ichi gospel lang le, Thadou lang le, pia, GMFDI lang hin sei le, na hung serious jap jin, kei ka kicha thim na. Ka dip, ka lai dip a dap jin, ka kicha vavan, ka BP sang leuvin. Ahile, nang hi lungsetna langa na. Lungsetna langa kiti le, halkhat hin na experience mong mong ahi tan na. Hitin, ipi ta tu masa na la hung viral khat ken jong kana ngai kha in. Kicheng lou lai ja, upa sin na ba pai. Ti ham khat la na hin sem chu, khatvei hin sei te mo va. Kati chu va nopna a ka bol le machat chu simang um he. Ahi jong le. Ka la viral banga tama chu pen ta chu, viral lou pen nei sa sa go in. A viral na sa pen pen khat hin sao le. A min a view a tam na pen pen khat. Kei dinga view tam na pen ti le, kei kanga view tam na pen ti Instagram a ko Sleeping with Mobile Phone hi in na banga a viral min thang pen la ti accident pen hi. Kei hi na ka video ho hi, mi banga view tam ta ta ka nei lou di, kei min a share hi tam ji so, share tam a, share so na ma ho kanga view tam ta ta mu kei a um thei be lou na ti sa na, um in tin. Hi banga chu sei ba Sleeping with Mobile Phone te na, te Instagram ni kanga ko, te ko tam te na view banga, a min thang pen la ti accident. A min thang pen na ka ti na chu na chi hi. Eiho jat le le lou. Mizo ho khat nau rickshaw bol in na, Darlong ho khat 2 lakh subscriber nei ma khat bol in teng le. Ka loi ho nang hin khat sang ho nang a bol in na ka voice mang in acting a tho in teng a le. Kei ho ga ro kiti time na nang Facebook a kin post in ga ro numei khat nang a tho in na. Ga dang dang ho nang bol ka mu ji ahi. Ki tho ji ahi la hi min thang pen kiti. Dang ho. Ka na viral masat no ka tol mang le kichai thing lei bol ho ti ho nam sunga bo hi ka hin na. La thu se si dan la thu poison ho chu da dang ho no he ja se min thang pen ka ti. Love, ipi ta ajon se, Sleeping with mobile phone ti chu ipi lunggel nei a hichi na hin sa ham, athu um dan hin sei ti mo. Ho hi thei pe na sei dinga, i ji nu, i nu, i pa sang mobile phone kigel chu pi pen lup jong le mobile phone hi tho jong le na. Chu di a chu, je la kin ti me, i tho, i lup di jong le mobile phone kisa, i tho jong le mobile kive masa pen chu a chu la kin ti. La hin sei ti me khat ve. Sleeping with mobile phone, wake up with mobile phone. Bedroom to toilet, toilet to kitchen, kitchen to workplace, mobile phone. Ti chu tante. Hichan bou ham? Iya. Ale abana, love is accident. Love is accident, love is poison, love is blind. Which is right or wrong? Please comment me. Love is poison, love is blind. Which is right or wrong? Please comment me. Please comment me. Chan chu e. Nang a hina va, revenue na YouTube, Instagram le Facebook ti ho hi sum na mu tam nom a le na kei a pat a kei hin advice nom chu na video ho hi na sao sa jep di. Achom ho hi sum lhom chu. He. Ati chu ken MBA kana bol in na, MBA kana bol na pat na. Hiche YouTube, Facebook le Instagram ho sum ipi ti mu ham ti hi na. A view se se hi lou, a views ho hin minute ijat a vet uvam ti ho na. A sot vet chan va hi a sum tam hin na. Hiche hal khat a sao jep a nan bol di. An jo ka sei pen chu khat ve hin sei te mo, kicheng lou lai ja ti chu. Kicheng lou lai a. U Pathen na bah pai jeng. Kicheng le hen me khile hin vaihom ta nate. Na lungthim, na lungthim jong jong lungthim. Ka het ta hi. Ka het ta hi. Ka gel doh cha ka bol hi ji. Adang lai pipi a viral dep, a viral na sa um am? Ama so bou chia tu tha a viral i kha. Life is not permanent nang ko viral thu va chu. Hin sa da. Le. Life is not permanent. Beautiful is also not permanent. So marry me, he Ulam David. My love is permanent. Chan chu he. Ipi ti dana, ipi thusim a pat a na hin sem doh ham, ipi lunggel nei a? He, chu ken sem doh dan hi na. Lungsetna jong hi ga gel dinga chu sot lou chu, sorry, sorry, sorry. I hinkho hi sot lou chu na, life is not permanent na. Hinkho hi sot lou chu mihem te hi. Abana chi kit na hi le. I hoina jong hi na, beautiful is not permanent. Sot kit lou chu na, mel hoina jong hi. Sot kit lou. Hi vanga chu mihem khat chun hoi ta mi khat lungset dih ta chu. Hinkho a chu hi a chu na kicheng a te sa hi ta na ma kiche khom a kiche a chu. Chi kan sim hi. Ale, tua Instagram a follower ijat na nei tam? Instagram a ka hao lou chu, sot ta private na kan kikoi kha in tin na. I 10K followers a ko ni na lai. Facebook a la followers ijat na nei am? Khat pa a ko 32 sot na ka nei ta, 32K streak ka nei a ko na pung thei ta lou na. 32K followers ka nei a, cha ka boipi pa hi, ta hi tu a hi, i 8K, i 8600 followers ka nei tu a ka ban pa a hi. Na changa na kisem ham ahilou le mi na kithopi jong um tho ham? Oh, ka changa ka na kisem hi. Koima cha na kithopi lou na, account sem ho, pipi ho? Account ho a ken ka kihon keu se a ya na. Facebook a ko masa te na chu, i star monetize na te pa jang len khun ei na bol pi a. Adang ho bonus ho ken kibol reels ho. Na Instagram a khu, i gift a subscription hin to a ka kibol a te ni bo hi, mi khal kha kham ei thei chan bo ka phan lai na. I, amin chu bonus ya, bonus to, i reels ya, bonus hi le, 10K followers ngai a, views hi 3 months sunga 5 million view lhit ngai a na. 5 million views kia val ta chu video khat na million khat le le pha a, ahivang a chu lha thum sunga kana suh lhing lou a na. Bonus monetization hai kamu lou lai. Hin mu leng vang nom chou ta ve ta, sum ding chou ta ve ta. Instagram a mu leng na. Ale hiche Instagram le Facebook bou bou na um in YouTube channel na hon lou ham? Ka YouTube channel a kanei a na. Ya YouTube channel a ka view ka hao ji lou chu sum nong hi. Kamu be lou ni ve bou kamu nalai tu ahi tu lha kit le khun hung doh di ba ha chi bou hi ngai hi. Sum mu na dinga pha thou ham? Hiche reels na bol ho hi. Kei dinga hi YouTube a vang ho them, theng pela thei dinga sa val bou sum um a na. I Facebook ho a ko ti a le photo a sum tam pe na, ba na reels a tam ta ko, ko na. Long video ho, video sa ho a Facebook chunga sum kiti um kit lou to. Ha to kit lou na, mu a. I kei dinga hi Facebook hi kaman thei pen sum mu dinga na. Kisu pen na YouTube, mi dinga YouTube pha, kei dinga Facebook pa ya sum mu na. Kei dinga YouTube ha. Aumdan chu nanga hi kigot jong ngai lou, ga kijil jong ngai lou na. Na kisu na, na upload le kisai jing. Editing jong na kibol thou ham? Kabol ji lou editing ho jong YouTube a ka them khat bol jep teitei ngai a na. Kigot jep ngai a, Facebook a kati le kap tai tai upload jong leng boi lou chu na va a na va. Photo ho jong ko. Photo va editing kha bol le mi nu bol doh ho ko ka bol le. Hichang chu views na mu na mu thou na. Mi lu bol doh a khu sum. Amasa pen a mi lu bol doh mana kamu, masa pen chu mi lu bol doh ho mana kamu ya cha chu, masa pen a chu. I dollar chu 134 ya cha dollar chu na Indian, US dollar a cheng khat chu, eiho sum a 82, 83 bou ya na chu kuma chu. I tua hi US dollar cheng khat toh, eiho sum 91 kibang ta chu, kikhel ta chu, kum khat, kum ni sum hi vang na. I Indian sum a chu, sang som le sat le ijat ba tam kamu a, chu mi lu bol doh mana kamu masat pen sum Facebook a. Mi nei nu sa tara i gam le le uva. Ale hitia na bol le le ji hi, na inkoten na ma lou ham, na nu le na pa ti hovel na inkoten na ma lou ham? Ei ma nge i ve, ei pho pho jeng u na. Ei pho pho bang le phone ei selfie jong le, ka loi ho phone a ka kikah mai, password ho khe de log in a i bol kit tho tho le la pit lou na. Alo in hei pi la tho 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 dinga ei pi doh hita. Ka phone nong a sel ji u chu o kitheng pela sei dinga i jachat pi va na lunghang uvin tin. Ei ha, i jachat pi u chu kin ko te lunghang hang jeng uva. Cho them them a chi mai ka kilom mo ai ka ti in tin. Ka bol mong chu mi bang in, hilou le graduate master chai lou le doctorate chai ho hi le tho a ka chep lou dia na. Ima cha thi lou dia hi tho a ka kichep hi. Na dongma pa na ma ji lou ham? Bol ta hin na ti lou ham? Ka dongma ho nong na ma va mi, ka dongma ho tong kana kikhen sau sau ta tho dia hi. Kho na sa di lou, Saipi lam jot na jot jeng na. Uichat hap ka la ang ka sim hol, uichat hap ngai a hap di. Uichat na hap ngai a, a hap ding, Saipi a chi ngai a, chi ding. I vang min ka dei lou lam thil a hin post le, ka tol mang le kichai ta, kana sa ko na ka chi pi chu. I ta bai hap mang le ka chi ngai a, ka chi hiang kei chu kho ka sa lou ti a. Khat chi ho them them ja lum neo de ki lou. Ka nei te mai ho sem na lum neo de ka hi lou. Ati le, na reels ho kana vet ji teng le na. Mi a lam le, mi a lam a le, a gu um lou tabang in tin a joi net net jin dang a hi mol kang tabang in a lam jin na. Hichi, ipi ti na kisa am? Kei hi lam kiti chu ka talent nong hilou, bol long ka bol ngai lou na, ta ta hi. Hi bang a chu, ko kin bol a le, tin kibol le, i thep lou hi langa, mi tu dan tin views tam in tin to, ti a chu ka hin bol hi in na. Ka sei bang a chu ei mite hi, thil pha, thil hoi ka post le, ka channel a khu, ka page a khu, Naga history ka sei nong, Karbi history ka sei nong, ma cho khu, thugil ta ta ka sei views kiti ka mu lou. News ho nong ka thep ma hi bang a chong views hom ta ta min na them ei tu comment nong ngei mo ka mu lou. Hi cho ka lam ho ai comment na nok mai ho ve ho se ni la views tam ta ta ka mu bang a cho a bo income ka nei kit na. Hi sin ta ding a hi kho poi a. I khat min ei ho si hen nang social media an kam tik ei hong le ta te i lung hol di chu tho tho ta ta lama ho gel bang kiti lou ka ti a kho ka sa lou ka bol ngai ti bol. Ei ding a chu ka income hoi po ni tan te ka ti a na. Ka bol na. Ale hitia reels ho na hung minthang jo apan in na, min program ho, function ho, abol ji teng ahin kou thou va, totna nei ding ahilou va le, alam ding, lasa ding, ti ho vel a, ahin kou na um thou vam? Keiho gam hi ti ho a kikou na khut chu um behseh lou na, koima nong eikou hih e. Ale na va hitia Instagram Reels ho ipi ipi ho na bol ti louvin adang na bol lhangpi, ipi na toh lhangpi am? Keiho, tulai tah hi jong kabol lou chu nam je ma hi hoi ka thil a na, hi hoi hi nga. Saipi Khup ki, Kei hiti a le, ponjem kana theng thei, kana khong thei in na. Ponjem ho dinga chu hi aha poi, vet na le, hi hoi ko hi ni jong le, kitheng thei jeng hai. Tara pon ka khon ta lou, mi het thei masanga pon ho kana khon ji, ponjem ho kana bol ji. Kamtang ho kana khon, kana theng ji, a chu ho kana bol ji. Thinglei bol ta ka ko. Mela la pen du pen ne ham nei ti go tham. Mela lai pi me na du pen am? An kam me ka du pen. Ale, tua na thilbol ho hi na, na nam jem na. Hiba hoi pi pi na bol hoi, hoilai lai na jo ham? Order tam tho ham? Um man ji lou chu kichai chet chet di ta. Mumbai langa, Pune langa ka thot kha a, ting le Kangpokpi, Keithelman, Guwahati, Lamka na. Moreh langa ka thot kha ta, Goa langa jong, Bangalore langa ka thot kha ta, tua Israel langa ka thot nalai di hi, hin order. Keiho gamla na hung kha ji tho vang? Kong kha lou he, kong kha lou he, nangho lang kong a kong nom kong kha lou hi vang. Ahivang na reels ho hi Assam sanga keiho langa kithang jo na. Chu, nangho lang ho to social media a kana kihet pen chu, okay, yeah. Keiho lang ho to na kingai kha tho vang? Nangho lang ho to tam jo ve, to in chana chana hung lok ji va ta. Ka viral masanga jong keiho lang ka in chana hung lok ma kingai keiho nangho lang ho na. Amin ho vang kasei nom e, tua hi mi noise langa kimin chi kha na hi. Ma ho vang ka ga gel ka lungset a kasei nom lou. Kol hon jong ahin hel tho ham ipi ti ham? Na chet khompi u. Kol ho hi khat le ni kal, ka la ha khat ei jol um chavai vang ei jol um behseh lou ti. Hi vang a, bazar dung ho teng ka che teng a le. Ka video ho a ve kho ni hin ho ji va ni video ka mu e ti ho te sei vang sei ji. Khat vei chu ka che a hi le. Von jot na dukan te hin. Apuni tu bhal bhal video banaise na, iti ka ti le ni chu ke jong chun. Hi ka ti a le, ka mu e, ka mu e ti phat na chu. Koi para paise, moi laga video ka ti a le, Facebook para paise, iti chun. Ka video chu, Garo chapang ho koi koi loi ham. Love is, then love is for you. See, with mobile phone, ta, big fan, big fan, iti va, dan ho na. Ja da ho, ni het, sau, sau ta, chu tu a. Khat, khat hin. Dang ho, min ta, ta, dang, dang ho la hi na. Ti a camera i cha hoi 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 i ga het pa hi na. Views ei nai si bol di ba ha, da dang la popular ba di ka nop lou. Ti i mi la ang pha se tai ka ti. Yung kan to lang te la da dang hon ei he jong le ko ka sa hi ana to a ki khang to hi la ya. Ni het di ka nop lou. Tua sanga na hung khantou jo na ding le, tua sanga reels o apha jo ding, mi na ha view jo na ding a ipi na bol am? Kin sei banga chu thil gon idea ang chu langa ka bol lou, ka ma to to a pet pet na na. Ka thil gel doh ho ka bol ji po hi ana ti a ti ga ti gun ga gel long ka nei di ti ha chu. Abang kom le thingphung ana kal jin, abang kom le adung a vai na um jin. Hichi teng le hon nang le na changa hi, na phone mun hana na koi ana bol am ahilou le mi cameraman na kinei ve ve ji ham? Khatvei tere nam ka nua, ka sa a thingphung a kikhai na ma ho cha. Chapang ho ka kap sa hin, atam ja kei le kei kap hin na. Ka jong tho a viral in na, chomkhat le va, 5 lakhs val a view pa in Facebook reels a ho. Iti a hilou le va, kum ho bou chu viral nom di a kei a. Iti dan ha tere nam kho khatvei hin tho te. A tho a thingphung kikhai di um lou la. Hilou la, la su la. Oh. तेरे नाम, तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम, हो जीवन अपना सारा सनम। Kan chu he. Tu le la ho la na het hou in na va, ipi ham khat a, iti ham khat a, nampi conclave na, nampi kihoukhomna, kihoulimna tobang um ding le, Thadou le Kuki chungthu ti vel na seinom tho vang? Ka sei ma chu ka het vang a hi na, kei chihna thepna neilou le, khailou gam tin khi da hi, ka seinom lou chu o. Ale, anom in, a kihou hi anom in, nang jong na hung viral che che ding, sum tamtah na hin mu a, in le lou na hin kisa, building phatah na hin kisa a, Facebook le Insta income a pat a, gari hoi tah tah na hin nei teng le, gari chu hin son lang na. Adang, hiche i kihouna ana ngailou a ding a ipi vailha nom le, seibe nom na nei am? Hiche ka kihouna ngai jouse chunga politics a kahung houlim hon hen lang, GFDI a kahung houlim nong le, mi tampi na ngaida diu, jong na um diu, adih sang na um diu ahi in, Angaida hen lang, ahin ngainom hen lang, ahin ngaida di ho jong le na. Hiche ngaidan kasei mai mai bou hi in na, ti chu kei hi, ana lunghang ho, na lunghang hi, lang hi chu kei mi bol thei jong kahi pon, mi ching mi thei jong kahi pon. Angaida ho chun ta to to ha mi nei na gel uvin lang na. Adih sa ho chun, angol a kimu ma dih khat jong asei doh tho ho ti jong nei na pe uvin lang. Chu kahin sei nom hi hi. Ale nang hi na va, hiti presence of mind na nei na, thil aphat tu kitoh chen la ho jong na sem thei jin. Tua i kihoulimna na, online a i kihoulimna hi, mi tam den a na ngai diu hin na. Hicha dingin i kihoulimna toh kisai in la khat hin mo sa o. Tuni lha phat in sermon toh ama chun la dingin ka kihou hon e. Ana ngai tai so kei vo viewers ho. Nang hi chom thit thit in tin na, chom in tin a revenue, a sum hi um man lou chu, hal khat, a lhom pen ni minute 2 minute 3 tabang bol le chun, sum na mu, na ha tam mu chi adi chu. Hiche keima business study kana bol a pat a kahin sei thei in tin na. Kipa mama e va tuni nang toh i kihoulim in anom mama in, na jong hung machal jing in lang, kasei bangin full moon, full house. Full house a nu toh. Pang chen a film na hin bol teng le ka number chu na nei a na. Hiteng le kijam man tin na. Ati le la, mangpha to le na va. Bye bye. Oh, mangpha. Bye.